199 million som qaytamız, kelisemiz. Izinde krediti joq. Izinde krediti joq. 199 million qaytamız, kelisemiz. Úsh xanalı úy boladı, ázizler. 7,3 sotok, gerbish zavod, 12niń jolı, Oyawıl, 81-jay boladı. Remontı, jay jaǵdayı usınday bolıp turıptı. Qalǵan táreplerin ózlerińiz salıp ala beresizler. Bul birinshi bólimi hám de bul tárepte qalǵan bólimleri boladı. Usınday jáne bir bólmesi. Bul bólmeden bılay qarap ótetuǵın bolsaq, jáne bir bólim boladı. Ázizler, gaz, svet, suw, Wi-Fi bar, barlıq zatları qaladı deydi. Bunnan arzanın taba almaysızlar. 90 kodı menen 664 09 49 nomerine, sonday-aq, WhatsApptan 8 702 826 81 63 nomerine baylanısıp ta satıp alsańız boladı. Mikrorayonlardan bir xanalı remontı joq kvartira alǵannan usınday keńshilikte jasaǵan báribir jaqsı bola beredi, maqul bola beredi. Bizden uzaqlaspań, kútilmegende, oylamaǵan jerde usınday yarım saat, bir saatqa qalmay ótip ketetuǵın kvartira, úy-jaylardı usınıp qalamız. Keyingilerinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.